Ond mae dysgu sut I godi nôl I fyny'n rhan o dy ffawr. A mae 'na bobl yn y byd 'ma sydd yn siŵr o neud Ti deimlo'n fawr. Ond paid a poeni gormod Ti just ddim werth y straw. Paid a dawd y gyfle I fyw i'r fydd. Pa ffordd dylen ni fynd nawr te? Ble dyn ni'n mynd, Ann? O, dwi'n mynd Aberhonddu? Okay. Ann, ydyn ni yn Aberhonddu? Dim eto cachu. Ah. Helo, shwmai, dyma ni ar ar lanau llyn, ym Mharc Gwledig, Cwm Dar. Dwi'n troi rownd fan hyn, Rich. 360. Troi fel na. Jyst yn cael cefndir mewn. Gwych, da iawn. Lle Cymru cam yn ôl, Cymraeg am ymlaen, a paid y claddu dy ben, na hynna fi o'r blaen.